le la unga le suafa mamalu o le tua tama, le tua le alo, le tua le ngangsa. Amen. Mai le tusi sa fai tauina, wa ufia wha ngā ina le whai upo e walu e whai mamatua o le la unga i le nei tai au. Whawhawhonga o tuto e whai tauina. O na wa ai lea, whauta, o le solo whanua sama ma le ti e ai. O lona ingoa o le oti. Wa muli atu foi se e oli ia te ia. Wa watu foi ia te la ua le pule. E whasi oti ilo na whao vaenga o le lalolangi i le pelu. Ma le onge. Ma le whaamai. A toa ma manu fe ai o le vau. On tātou matua nā. E whai maile manatu au tū. Tie sol whanua e tō whā. Tie sol whanua e tō whā. E whai maile manatu au. O le whai toa ma tala i le langi. A whatu se pese malangi ina. E te tau lava o na iai, se winga, ma ia maua fo i se langona. A upo le pese a se tasi fatu pese e whapea. E le a toa le langi, pea e le iai. O lona winga, o le va ai ma mao le fatu pese i le langi a toa ai ma on tangata. Po le va ai al fatu pese, o le fai to toa ma tala o le langi, o i luma mai le oti ma se oli. Ua ma fu ai o na onge tangata o ele o le langi. I oi, e ala o na onge tangata o le langi, o na ua e fili le oti ma se oli. A fai o le soro whanua sama, ua fai ngoa ina o le oti, ai mulmuli atu ai se oli. O le va ai mamao le nā, malangona o le tustala, i le tangata e pala ai le whātua. E le ngata i le pala ai o le whātua. E onge i manatu malangona. Ma e po ia ngō fie fo i whaamai o le olanga. E fefe vale i manu fe ai, a toa ma pelu o le lalolangi. Wa aunga tā e whaailo, whaai loa le mamalu o le tamai māmoe. O lala lea, i le whaito toa ma tala i le langi. Ai o le toto foi o le tamai māmoe, e a fu ai o na toa tangata uma i le langi. E whape nā se vai mamao i o ane i le whaitaunga o le nei tai au. O lo whatu sa ina ai e le tusitala, solo whanua mo o lantou winga. Ai olo a mata mai ai lava, tangata e pala i le manu malo. E a fua i se au na manu malo. E ala o na manu malo. Pe a fai e tausi maola i le fina ngalo o le atua. O na tālea i le toto le tamai māmoe. O lo na ofu wha le lalolangi. Ai wha pale i le manu malo. Ma la ei i la ei o le langi. I lalo ifo o le wha matalanga, ai a Ioane, le tangata na te ave sea le file mu. O lona wing. O le tao tangata ua ta oto mai mo ia se oli. Tangata o le lalo langi, e le fia i le mamalu o le tua. I le vaai fai a Ioane i le sol whanua uli sei tu lou. Fōlinga o le pongi sā ma le pō uli. Fōlinga o le fefe ma le pala ai. E whaai loa le fina ngalo o le tua. Ua tau mia ma sai tia i le angasala ma whaama. Ua le ngana ai mo le a mio tonu. Ma le a mio paia. Ua pei o le manu fe ai le loto. Whape nā le vai a Ioane le tusil nei. Ua le savalinga le au kerusiano o e la tau te fia sau whangā mo le ola whavavau.
Ai mai le mori mau. Ua wa ai atu i ane i a nganga o tangata i lalo ifo le fata fai taulanga. Oe ua saufa ngā i le malo o le langi. Oe la tau oe ua tau la tau ofu i le toto ta mai maa moe. Ua ofu sina. Ua tali sua fatasi ma le tua. A nganga nao toa o le tala lei. Samoa. Pele o ta ua ea le afuanga o ma liu o keriso. Ono a ta mio faseoki. Pele o le langi ea lo ta no fuanga. Pea ma vai le ole nei. Ioi. Ele a toa le langi. Pea ta le fatua tua ma faia le amio tonu o le tua. Pele o le afuanga ea lea o le nei wha mai ua ta po longa ai. Ona ua i titi lo ta ola wha kerusiano. Wa au ngā piwi ta ua malmatau i le sili esi. Ua ta po longa i le ongi. Ele o tau mafa. A o manatu le lei. A toa ai ma le onge i la ngona. E wha tupu ai le file mu o ta mai maa moea le tua. Ioelo ua tunu upele. O le upu moni. E le maa e ale na namu o le manongi o le maliu fasia o le ta mai maa moea le tua. Le ana ta wha manatu ina i le nā maa sina o le eseta. E leo oe ea maa u le pongai. Alau na maliu Yesu Keriso. No lo tano nofo pea i le pongi saa o se oli. Ai o le tu ua lalo o le tala lei. Ia whaita ua matangata. Tātou te tali sua whatasi ma le alii i lona lau ai. Whaita ua ma moni mauola o le langi mātango fie. Ona tā mauti noa lea. E matala pea le whaitu toa o le ola. Mō tā ua i taimi uma, maso uma. E le atoa le matango fia o le langi. Pea tā le sau whawhai ai Samoa. Ia manu ia tele wha au mga luenga o le nei aso. Ono Yesu. Amen. O le antantu pese, i le pese ua saunia.